socorrerá sinurang kadakotong Yesus Luzon Dihon kadakotong sa lindo di Yesus. Sunong suaban kumandati din sanan may dati patilong busa at kay sisan dati miyampay pagulonan takapod iswa nga samayan. Kinarahingan ni asundo iswang kerajaan sorga kung sikaw da timpu diti kano kago hepatilong bus dat mayad panambarasan right ko puruanan da panatalayanan may no ukabo ginaw dahay pansiribaw ginaw dahay isa mo atari mo dahay santab dit paraitan ay bulayan nakasapan na bayan. Tinasamayang dahay isang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, labi pagulo mabura sukod ay manang kabayahan kumad kinarahingan to kapag yampay to kakagod kasabon na bayan no. Puji Tuhan lagi to ay mogi atung-atung barakat datid kaswabon na bayan no hingga di kaswabon di tenu nakapagyampay ta kanat iswanggot ay panambarasan na panatalayanan iswang bahasa Malaysia paingam pa kuy nga kuy di minangumin di bayan nga kan pa di malayo nga saya merasa sangat diberkati. Kaman pa di kapurimanan na barakatan nga ya didit atukulto kulit ya di atukulto kulit dit it panambarasan ni ribo irin ay barakat to atapat kapiya ino po hit miya galidit papangkat-angkat nagi ya di papondas-ondas dati nga kani ka barakat irit ya di ino po yung barakat di nga imilam manahak dot ay kapurimanan katungagan dot rohani dati nga puji Tuhan tu katukul ka mangangkat ka papansawat nga insanan na pari nga sayrad pasilih datid isuot kaubasanan iswanggat panatalayanan nga kanud momosik datid iswanggat karohanian. Tadaw di kanihab iso pagindalanan dit apasan na iswang tindalanan na nga puji Tuhan tu nakarikotid hitid so okay miyampay salamat kung sikaw dit sambayang ngay da kayo karikot hiti nga kapatayakaran isakon pa di lumangik lang lagi karikot hiti nga kapatayakaran karikot takagut panasakit tiga sarangkay nuno ay sawaig ay sa lain komanda juara naman ti kapya so okay isahin no pa da COVID sarod-sarod manan sawat tulun da sukom ay ingat-ingatan naman tadi tiga sarangkay lang tiada lain tiada karan tiada air nga korikot terus sama suarat lembaga gereja apa naik kapya kapatay kago karan ay sa namila pakuran dat ay kuren pada kangisa sangingingis ta kano bondad away anat yadi okay kaswabon da bay no hopodam turu hari bulan hopodam turu tadaw tulan ko talo tulo na po panamarasan dati nga ay anaru hilo nga may na pod ito ni ba mongikit
Kaila ka man da binatang liar umpay kuro. Iso na pot kadit papasalat nga panatalanan nga imal ilo bogi. Iso na po kakuaan dat nakura tu binarasaway binatang liar at sabab pot gangguan elektrik. Hiti na po panangidso okay nga haramatugyadi tong tagawot ko ang tamuning-tamuning tong bosing-bosing may sunsudit wire latirik. Ngon nandun dito ngon datang ulun timbako. Hingga pun da atimbaki gya kadaw hiwayar. Iri na dit iso mantado kakuaan dat nakura tu ilat binatang liar kakuaan da gangguan karon ka. Ay benda aputu ti wayar bod tapot kapiola. Nga oganitan no magyan dat kasuangi gan dat hirid kebelit i gundalit di po. Ay madanda aputut nga suway gan dat itulun dat haron pun dat di hom ilo nakakuaan ilo ka. Ya didit pon ya didit ponolokon di tulun da suk gitu. Ay so na talu ay ya di kara po agumo di bosing haray bo bosing nga kara po tagumo la. Palanuk paus tambang itango bakas it kamoyan dat alumag kono karuba alumag kono karuba kono hitila. Kumono po nga Naurus Naurus nakapio binatang ko iti daiso no kara po tagumo. May taka patilang buso. Isa timpu dat mangikit isuang dat kapanahakan. Kinarahingan na po nga minamolhaw da tulun-tulun daw iati ngay dat kapuriman toko da nunuh nang kuot dati dat tamodon do hino. Isa binabanggit tagayo idada mo tamulinaw maya dat boras sa kinarahingan nagi nunuh-nunuhit paburuon di pinatumboyo dit apatut dati da paindalanan. Sayra ano po kaindalan to katinga ay maya da kapanahakan kumakinarahingan nunuh na pohit nasanganuh di siyo miagal ko porsapuluhan ang porsambahan na ilan datid aralan na pondo nga ukaban monto ko pamagunan makinangod nunuhip Columbus right ko boras sa kinarahingan dot iman dati papuliho. Sa kira na pod iati kanuh toko do lisi do kinarahingan isuang ginawo monikid toko nga na nasiram toko dot harati kamoyon dot kasap dot mamanaw nadando asilihi kamoyon dot aiso di balanja ka. Aiso di balanja montok dot pelayanan isuang taiko isaliwan ko yun nati. Ino po ikahaharan dati nga aruhangan santob na po dito tabon na kasiwatan nga aukab iati na po nga angatan to ko da sumuang. Sa kiran po kamoyon da kinarahingan dat pasasadan iti boros daw titahak umapamagunan nga nakatahak Yesus kadaw nga nakorikot isuang dat kabontugon katarimo dararamit sumuang isuang dat kayonon da kinarahingan. Kita dati lod kanta kanilo iso numati pagangatan da tagayo kumadati. Maita ko papatilang busad akuri ki tu korong ako kunahit ipanambarasan tino nga agayata ko di papalambusat man po tanuda ilat
nunuhin ako surat. Sakira pod harohot isok kasiwatan sayrad ino po'y kamondat pangorbanan ni dinga pohoron timpu na panda dinga aiso na suway ko iti dondo. Dondo na ti kamondat ay berkorban to ko, kita berkorban. Tampinay-tampinay ngay, may na dati paindalano at pangingikit dati. Da iwalay. Patamo na dati it karaton, di mandati pailiho, di itaguangan da kinarahingan. Tangkiaday na ngay dati ikompuong. Makiano ako da, dat kada no may guno ikahaharanu, dot mangilumis sa walay no ka. Hindi okay? Saya memohon janganlah engkau menggunakan hartamu untuk menghias rumahmu. Kakuan no po nga, ino no po tusin no, nga kinarahingan na sangano. Ila mo tidi kompok ila nga may ta ko papatilam po sa manto kay imbulaya itino. Iya nagi nga harohot tamodon nu danunuh nang kuot ay katutukan nindat kausinanu kumakinarahingan. Kada nagi may guna inatusin nu dat ay paporikot do korohian da ginhawo di tanganak no. May nailo tudukay da kinarahingan na po nga haro kuwasa muntok kahaharaan diolo ay soot iso pia ikano dot momololob tomodon iti. Iti napatusin nga isoot kahaharaan dit ay ano dati kaporluan dati may na dati kada na dati may pinsisimay atusin montok katulun dit apatut dot kotorimo. Hara tulun da suway dit oporlu dati tahak nu ipatahakon miyampay opuahang. Ipamagunan agumutulun di Lawson minti kapatay no kaboras ka kanta dat ako di kanud papakan ngay diolo nga miyampay dat ay mangikit ko miyagal dat Kristus sendiri iya na po nga kanu manahak dat takanon kumasangulun. May natimungo ino nga luwalu moy dat aiso da katam iti napaboras iti nga nakaboras di siyo iharo kuwasa dot ay papabagal nuno na pahit kaporluan da tulun na kagumuan iloson miyampay dat kasuwayanan. Sakira na pod hara kaubasanan nud iminsima-sima nga may no iduo iri dat sikap isuang kapasyan no. Ano na pamati man iduo iri nga obing karap kondo da sa gigisom. Kaubasanan na po dati mangikit aparu nga iso o tinungkusan dito sonong montok ko tanak-tanak no mantad ko patungkusan no ikahaharanod o gumo. Bah. Insan pakagod ay bulayan nila kamo na mangilumis sa walay ki. Atapat ko piyo ba? Yoho nga ay si walay ko ti. Minamogonop no kapiyad dit ay nugay lagod doon pamagunan dit ay sa walay ko karita ko po nga ay so no kadi
ay sakarita ko mangigit diam mimpanaw walay kupyang harahi nga dombolyo dahulu na gid no balanjad panansawa diha kaki momogonop na kagud di bora si Jesus at tanak ko pod anak no kasyad di anak manusia pailihan piat tulo domodop nga aiso ka tulunan po nga aiso okay nga kiginawo hakunat kapimpanaw no okon po no kapimpanaw dlam malaya kakito no di kawalan nga ay harapada di walay ko tilo ka hari ginaw tiyo di oh iyo ko nga iyo di ginaw bo ko kita no di gambar-gambar nga atok siumbal nga idadit tiyo di nga atapat kapim iso ipong ngodop to ko di alumi sa walay no kinubo-kubo iso ikodop atapat kapim kadit mamalapi mogali mo madid ay sa daw nga ina pamatiit ay nimbulayan nili tampinaid atapot kapyo nga ay kada dati may guno o tusin do kinorohingan montok dot koposyon pribadi dati kadiboras kapyo por 10 dati kada dati may guno dot pomonse walay por 10 dati kada dati may guno dot pomoli konunun way tanganak toy ko popotood to ko diolo mantad dati tahak dati komon po nga ina padahit itusin do gunoon dati di nga okon ko por 10 no gyadi ko kuan mo ngilumi so walay irin nagi mang kugyaman no gyadi hot sala dati dot popotood do tanganak haron na papasunduran no om potoodon to kayo lo kada dumiagal dati di ginumayo nga ata koy monasal tu ino pay kining kokotan di molahing dati nga mimpun nagi aiso po kanununuay haroy kante ipagilitan dati dat ino po hit kapurimanan di tanganak nga mimanggat arikot na kapay kamonda kayong garitan mo o kito nuni tanganak kasuay ginumayo nuno pang haro takanon haro nuno pa idong pamagunan haro pengkuro kaya ikamondat mirap kirap na mintong ki aiso makiano ati ngayaman tu iati na pag ginumayam mo kani ko ikamon kud cukup hormat to kaya piagalan to kano tanganak bay no minsadu to kano dilaid ki it dohod osarola hara nagyangay popintayangan da tulun din mintong ga television iati aiso ihiri sampaping walay haro paingu kabit gandila mo ito kano dagya intang tilo tabanan ni gandila haray kante ko puriman kapit di mo jadi sayra no pod nakagayo to ko sebagai generasi kedua molohing to ko di timpubay no harat tanganak dati nuno di sala dot ino pay kapurimanan dati di laid kapuriman to ko musikin aiso kahaharan aiso ni kapurimanan dot pinotood molohing mandi dati ampakai papuri mo nun dati latanganak puji Tuhan to haro pasunduran ki nga inopoy nga dahilo nga kada dati may guno por 10
montok idi. Pomoy sa walay, persapuluhan, pagulian kumakin orahingan. Titahak kumatanganak, persapuluhan, pagulian kumakin orahingan. Kada dati may patungkusay latanganak da kaboboyuhon, dit mamaguna tusin da kinarahingan. Kamoy na pa'y tampinay nga, sayra na pamanhak ta katusin kumalatanganak, hali piat okoro pa isiyo nga, pasandada na dati mo borosot, kada alihuay papaguli persapuluhan ka. Eh? Pastid osaraw dilo, sayra gumayo yolo, osaraw dilo. Ihan na po hom, karikat na pod ano mo taon ko, asaraw ko na nunuhin nawayaan ko. 6 taon isawat. Jadi santab na pod dit inawayaan nako sama ada it osonong kasinduhol koy had te kapeng kurang nga kagumuan nga handaman no. Jadi iyati nga may na dati anuay dot kapagalan latanganak dati dot ina po'y berkat ti tahak kinorahingan santab na po didang kinorahingan pagulian dati. Kada dati may guno dot mangilumis walay. Ka, ilo bolo bo. Ay si salam mangilumis walay. Iri na gimang kudo gyando kopyo. Nga kada dati may guno at persapuluhan iswang dat tamodan idi. Titahak latanganak panginsan ng takaginaw diolo iswang na pod kaugaman da suway nga ilo nila kamundot duit haram kadilol na mo. It okon ko iyati osangano. Nga mandati guno. Jadi ay say sala. Nuno na pumakoy manto ko ay say sala. Nga kada na dati may guno iti kamundo duit haram. Haram tigan darit okon ko iyati sangano. Kadi diolo lah. Jadi dong kinarahingan patahakon dati kumakinarahingan ilat patahakon dati montok tanganak paingatan na dati ay persapuluhan kumadiolo may iolo kadaw nga katungkus nun dadit ay hormat tumanod di ralan da pentopot right ko panatalayanan. Kada nagi kadaw pinsisimay. Pingkuragyalo kamo na minsisimay. Yodit asususa imamarati lo minsisima mo. Nga ino pa hinoretanda hiti. Kada dati may pinsisimay tusin montok iditulundot ay apor ludad ditusin. Harot ako na ko ilam otopot ka mo la nga haron na rong ako miyagal ko ako irito ng minggo nga hilo luar negara it maman no popopia haga-hago itipia kerajaan dati dot popoilod hilo na pumotim audipon paing ka nga haron na ginorong ako miyagal ko iti salipar tay ko iti talumpak katari mo nandela dit salipar tay ko talumpak kom ay miyagal lo dit ipisantut dilod iko mo yan dot gumuan no borite di bo. Iya dinorangaw ko la ako ikailam atapot ka amo nga sa kira na pot iya di kapiyom no di man dati may pamadaramad iya di say no kailod ina po hit mandiolo pakita na di nga ina hit pay mahamaha ako kitanan na. Okay. Nga suway gadi tibay no nuno na pay okita dati nga haro duo ken talang ko id suang pamusarahan to ko kumoyso otapot nakapid iya dito sa raw tako kakita takod it miyagal ka haro video dot sa ngulo na tanakot o susap pangakan-ngakan nga
Mimbulay no kapi ginawa dati iyolo nakanto ko piyolo ka. Hari isa video numan ko share i WhatsApp teka i Telegram ta Facebook hinggan sa ulo na tanak mga kando galinting mga kando sakot. O gumo o comment dat ipagilitan dati umayso na po nga kagumuan na po nga monong kasiyanan la. Monong kasiyan na latanak ka. Nga doho na pod tamodon dat kakita miya galidi nga pakitonon ko di tanganak kot sebagai iso o paringatan de iyolo na po nga asimatakan tanganak dati. Sima mo ti tanganak dati kagumuan nga kahit takanon. Kasaliwan man tada kapal di ko ni Hab. Loson ko kangkos siya. Pukul 10, lebih kurang 10:30. Wah, hingga temakan kangkum. Ngamot hargahit Sabtulun dahil di mo. Sabtulun kangkum po nga IKFC. Tulun gahi pensap. Makan tadi tila kasya. Wah, pangay na yahay intong. Ako ya holosan lah. Nga mga rohang makan ni manda daro. Wah, hingga manok hodia. Nga kangkus siyam ay amatinda ay tu kaubasan ay gisyo kai. Pengkurod mantol ho di hom piuhupan to mangakan kang. Tambanit ti dia lah. May na di bayaray nga tok kum 2 na ho po daring gitom. 5 na ho po dosin maturid. Kas 2 na po dam 5 pama. Akan no di haisyo. Tapot kapit ano po pinihupanom ay nay. Mina po mirubat. Kanumintong hirisang paping nga ay ina pa ipangangakan kagumuhan no ako no kay lohom ayayahanan ko minggaya-gaya iri mangakan ko ngapain kurgada ko tasaraw mo ino pa akan lakaday makan nga ulom no kura rito iming gaya-gaya maturid ino pa manok nga haro pa himilad ogopon milad akanon nga tamod dat ay kakaman akano gi nga hila no panda wala yung hingga dito songgolon no pa ipamanok kot ipiay tulang nga aus nga hila no panda kaday makan nga olu gumo olu ya di ating ngayaman matugari mengintar pang pamamabuti tan si manok nga maan ingay igarapu hingay pakayon ako no po kayo nga harga hipisaw did it kinipon it ay atarom ay katago ipisom tatasan tamo di pamutul ay ataranan yun na po may hay akanom ako kapud tid sakir na po may agal ka mano ko taradayon na po bo intangan may pangakan sa papinga ay iyo dadit siyongoy kada pagano orubat bo hari o timpunan no harit ay mangko angayan iri na dahit mandati ampakay dohiri ay so day kamundo mo mirubat mo jadi otapot tige boras si Jesus at ay kada dako ada haro iadaan okay kumuduo na po nga sa irako kita takadit ay video demi agalidi nga no kadati content ka to po timuntigat timpun po bay no gi to kay milad atumbayaan ko piyadit popingkitonon ngay popokitad society tangolon say no kay lad tapos ikaw pa won sayon na delari
da makitusin. Iri ni kamu konten ni di bo. Jadi sera na pun susah na ginaw dati ko kito nga sanong tao mo da pa mo ni karap sa kiromiagal na YouTube. At tudo na paginaw no dit i-content ni di harande si karap ka nga sanong tao mo da pa mo ni karap o tunturo. Ako na po arahyan pirih piyahi si karap nga kayo mo ni karap. Pirih piya i-subscribe. Oh yeah, mana dati subscribe it with love media. With love media. Sinding got paunian kud kapagulo. Okay? Si karapon na dako. Tu pirih si karapid di. Opasik to kakaswabon, kakito to ko nakabuntugan do kinarahingan. Okay? Jadi isok na pakadawhot sayra kakito to kadit paping kita nun nga iti kamondo content. Santab na padit kasusahan na pakita nun da hingga i YouTube ko Facebook kanuno nga tidak semestinya susah yun di nga ihon mo orhyano ko kakito. Orhyano ko mintong. Tu hari ge pelajaran dahirit okon biya ko atopot ko pinawayaan dilo pinamumusarahan piya nga nasaraw pagiri nga memang haro na nakawaya di ilo na pot tayangan pohon hiti pemagunan nga haroh pagiri nga memang hari nakawaya harohit panawayaan nga awayaan ni makago miagal ilo piat ay tayangan angarat hali pian numan lokuno nga otopot kopi paindalanon da tulun kamon po nga harongay inga apa nari kata timpu jadi ay irini kamon konten ka hali pia konten ni ritong pinay nga anuan to ko nakasari dot haron no kapi tamodon dot kanud momonsay dati ko boboyohon dati mamirubat pasal po takanon gi tok mamirubat to ko matitihoy tapot kapiyo hari tasu ka hari manuk kot pataman hari mangkundit pingkur ibandar pendom ilo pendod sampah katutukan gitu iri na hikakitanan dati nga memang got tapot na kopiyad iati na pom ilatangan na kom ay lobi dait ogumu orubat iri ni dohod kapurimanan lah jadi umbalan pa piyakanakan mo piyakanakan ki sekirad ay mamirubati tanganak tok mana gaya dati barasay ay dition do ka hila na po dambokon tanganak ko pawo ko no mintong-intong iati na po mabay-labay pangangakan tanganak dati nga ang mu sukup makan ki sala sukup makan nga pagulian to kanakagudot ina po man dati tahako pakanan dati diolo nga kada na duit haram kada diolo kada na idong kinorohingan nga irinig matudadi o bisa tu dong kinorohingan ini gidadi por 10-an agayo barakat tu dong kinorohingan kakan no poda nga gumayo ngayo masol kopengkuro ki nga mantok no potanu doit nakotumboyo da kinorohingan dia dong kinorohingan dia hodokoyu iya di no po kada to kono gumuot osoro tanu dan to kono polom ina ponde kapuri manan dati nga kasimbayan ina pa momonsay dati asaru dot ay oinsok te ko ompok to ko nga sumimpang to ko mantadi ralando po intopot iri ni koinsok dati de
Nga sagarapat tanudan ta kono po rumaga nga lampu tarapik mundorong toko sagara tiyad di. Pamakay ko na talipinggang kalidar pakayon. Pamakay ko na tupi kalidar at pamanaw mo to pakayon. Iyad di na po hit ay pananano dati ata ko'y algorithm di. Nga sa kiran na pod pakay talipinggang kalidar untuk apa? Harinuman ka. Kasalamat tayo di kapiyot ti. Haro na pa'y ginaw dat tiyadim iri ni kay gorit to kaposiyan dati. Isuang gat tumanud to kod ay boros kinoringan nga iyo di nagiri. Por 10% hinggon ka kandolo ka. Sigog kay did ay ako ni ko korikot ko piyo di komo yon. Haro na pa'y ginaw dati iyadim iri ni koinsok dati dim katutukon na pundo nga agat nandolongan dati popaguli. Dong kinorohingan ujung-ujung kat iri nanday apakay to kondo. Jadi kada na dati guno montokot pangilumi sawalay ilo dong kinorohingan tay ko panahak ko tanganak panginsan ng ginaw tanganak ilot dong kinorohingan. Pagulian dati dong kinorohingan ina po dati da bagian dia na po taylahan. Okay. Sakira na po yati na po tapat kapiyo dat nakatari mo hitit kebenaran dat timpu dobay no. Nga ina po dahi kebenaran ni dihom igitan dati montokot pinsanan na tulun. Nunu na po tinaru diolo, nunu boros diolo. Santob na po right katulun. May dat mangi papa tilambus at ay puruanan iti. Ina pahit keperluan dati dahiti nga mongiloh toko dat iti na patimpu dadendo nga timpu dit apangkal. Sukar. Tusin nga apangkal nagi konunuan dati. Nga iti na kebenaran nga perlu na dati man pasasado. Hali piat apangkal konuan diti tusin. Nga iti na patusin nga osilid iso kaguhot ay aralan dit milo dati gunoon domonguhup papasibaritit boro sa kinorohingan mantadi di inapay tusin dat ay montok dat penyebaran pekabaran nga apatut na dati porikoton dahirid porikatan. Susah kanuan datusin kamu. Susah mati Doho na padadid. Doho na padad ginawan nga sumambayang ako na pod. Tok oporlo ko di hatus kang ko mungkalat nga paingilin na hatus. Miyagal dadi. Tay ko imiyagal limanda ko papimpusad mangansap na kayo nga inapoy ansap nga tusin. To. Iyo di na dahil ta saraw dati. Tay ko ukaban nuhat beng ikaw no nga asal ukaban nga katambahatos. Ing hopod ko mangukab nga sorry buno katamba. Tok apagatan na dadi mangukabot yun. Nga apang kalokonuan dati. Ang mahalaga tangga sawit kari ko ta saribusan tan kadati nga magalangi sawit. Nga balas binti idi rasun dat induo kanaik. I 20 liter har korikot 500 so rasun na bayno gi. Hindi Manok nga nang kanay kagatang. Vegetarian nga sayur nga mahal. Kamu ay so napakayaan dat susa ta kumutitid. Ay right ko konuan datusin. Iri na kumundat kada to kono pinsima-sima kadi. Mandati porikoto it kahaharan dati montok dit
patut. Ha. Om iso na pahit kapatutan dahilo nga ilo na patusin suway ka ilo persembahan persepuluhan nga ilo na patusin nga milo dati pauhupon montok dot pelayanan da kinarahingan popasibar da boros sa kinarahingan. Puji Tuhan. Eh, tu itinapot tamodon natin iswang da pelayanan nga takada apatut dot mantong kiaday. Kadi poposondot lah, right ka ilatusin. Nuno na po nga keperluan to na po nga tusin. Iswang nga pelayanan, iswang nga penginjilan, keperluan dat hali piad tiada duit pun pelayanan boleh jalan kadati nga inopohi reality daw katapatan daw perlu kasari no po iswang dat SDM mission Sabah o gumuot pengerja dati piro tulun do pastor dati setakat tebay no so kira no pod kadati tiada pastor tiada gaji ka oso sorodo kong piro pohot tulun do mo sitarot bertahan da ay sa gaji da tumilambus iswang pelayanan tanganak haro karita haro kesehatan perlu sokongan keuangan pengkurat ya jadi iswang nga penginjilan nga ititusin nga ano mo gidu memang harus pakasari kakagod di mangimulay miagalat ti dusun ministry wo tu perlu kasari tusin penuang de data tapi borasi hay di pasar bonad di pira-pira di hari Minggu nunu pakayon no kasihom data no tu aiso gya ha unify bo harap ya unify nga mingkara putut padi latiri kam nudi guna aiso ikomo yon kasari jadi mau tidak mau data no kasari jadi iswanggat dusun ministry nga data iswa insan 5 gig paling kurang lah 5 gig bersiaran mikundo dit iko penggunaanku sangat daw okon pundod nunu ipoposan ako iho nga mo intong grup WhatsApp pagi 6 grup Telegram po kago lebih kurang 10 gig sanga daw lah ay ko tapot kapya lah nga sakira na pumuntak kot itine mo untuk kepelayanan na kinarahingan kam iri nanda taguangan hindi mo kadang-kadang kot iyahay mi karuhang haro no kapay boros karuhang kud ay pingkura ko di andad ay ajarang tay kapiruba tamiagal ko mitarong ako makan nga handphone ko no po kasi kumbali ko boros tiyo di nga kang kusum aya makimapo ko na batid sarahan no pod ay group dusun ministry naging nga turo a group angaransak na gidi nga suway pa group pa suway harap po nga personal iring kadang-kadang kot harohit chat do kayo harohit panggilan ako aramit to gumu gyabo nga ilo no ngalat montok do pelayanan iyo ko kadaw nga yun di moid kano kampay iswanggat nuno no pay panambarasan do haro mongilo kod mo intanggit kotba tay ko video mamakay nga tusin milo na boborosan dat miagalat ti pinuhobo iti tusin iti bo mamanaw to ko tusin
Pan ikabandaran. Pasonong hiti dati tumiak no panuang. Ila no po Malaya hom. Tol. Tol miak iri. Parking po ngay. Bayaran ngay parking. Iswang na palayanan nga. Topot takapiyad ay duit bukan segalanya. Iswang palayanan. Tidak semestinya ako indalan pelayanan dat ay sa piatusin ka. Nga atapot ka piyahom. Tusin no nomor 1 ay. Nuno na pa'y paindalanan dati nga. Perlu to kay budget. Nagimang ko'y budget tot asaru to kunod kondorong iswang da pelayanan. Papaharat ako kumpulan umum ay sa budget. Mumunsay ito kod walay pastor no ko pagulo budget. Magano da pastor baru nuno katutukon tiada budget. Ya gumuot graduan tay ko lepasan dot college dati dended po ditempatkan ay so pohot penempatan dia lo ay so di kusung akon kay so kusung nga ambil kira to kapot ti budget. Okay. No kadi karuhang mumunsay dadi walay ay so po di budget. Tanak may sikul no di pagi humanity ka ay so di budget. Momolih ka dadi mutuh dawago nga ay say budget. Handphone baru ay say budget. Nuno na po nga yun dit. Natumali biti ka mong datusin mo. Ilo ni kada to ka pinsisimay. Milo na po ay hinggon na po milod man ilagon no giya. Nga ina po di tagung tok puji Tuhan. Ino pa day porikatan dati nga no kaditi. Haron na po kalabihan kada may patamo kada porikoto itu sinu montakit okon kakaporluan. Haron na po kapiyo labi datu sinu manu nagi porikoto montak kapalayanan kinurahingan. Tok haron may na po boboros dohom ay gumo na matitusin kutin. Gumo na matitusin kutin naayay man kung nagidi tako dia owo konitid ay papainggayo hiti palayanan na dusun ministry ka. Mano pati hadi tay karumikat ta pala misyon may rubad di bandari misyon mabay-labay patusin kutin naayay patakon kuno po 1 juta mandat palayanan dat hiti sabak. Puji Tuhan. To. Pengkurun agayon barakat itu di. Nga hanya mimpi na nga dati riwat dia di. Kada dati may tingkaday. Itit ay tugas pelayanan. Kana pa diti haray nangkud man dati tong kiaday ladang dino kabandati dihilad kayo nandasway. Ko basani matitiyod di. Kada borasa dihilad negeri asing. Hiti piad ay kayo nandati sendiri. Sakirod iya hinoh ka dihir kinayanan di. Kaundali ka na di nga katutupay na hit kinayanan nakuro. Tiada budget. Sakirod iya sukarila ako kano. Sukarila ko. Kaundali ko no. Isay po di sukarila may soli. Jadi irin oporlu hikasarilot kausinan. Pia gumo nga ino pa'y masuarat dahil ko sa David dalam magagirijam harodihit pero onom kinayonon oporlu budget pangangkutan. Pengkuro dilo manto ko di mahalo ko. Mandi tamahal ko pengkuro ka. Kadiditisam
haro po ba pamungaran-ngaran mo. Kada punod ay so kapi haro po pamungaran ka. Jadi iti piat ay isuang dat pelayanan nga hari keperluan dat yun di. Hari pamungaran. Api gumu nga haro nage kamuyon dat ay panahak kasukungan muntok di lori mo. O kuri mo ti kapihot anggota gereja datid. Ay elanum haro. Haro ka. Bujang kun padam iya dimil katama ako ila nga haro na pa komitmen keluarga tanganak agati mo ti oy. Pimiagal ko foto don dati saingaran naman to katibay no. Man kusay laki. Foto don dati Willie Sui hilopon siangan tiada gaji. Kasap tu isi lemoy Kasap tu isi lemoy ay sa gaji. Hilo ni siya pa impasi. Ingkura. Kasapa ko yo nga sa kirad amulo ko pula. 20-an. Iya di tasarog. Mano pa dati foto ta sa Rasul Paulus. Isiyo na pohom. Milaborasan dat hidup dari pelayanannya sendiri. Tak kayo makasap. Iyo nga ako'y kasap. Okon po haro karuhang tanganak hingga di kasap to ko. O porlu to ko'y haro ho gaji, haro ilaun. Jadi secara logik man to kano pa logik ko hilolo nga iti pelayanan nga haro nagya keperluan. Paling kurang nulat. Paling kurang bobos sa kapid asiribaot ay requirement kadi dan urang putih nga kaguli dati lapor 10-an. Kapan ka persembahan ilo nulat bobos sa asiriba requirement nila dilo. Moed ilo na populayanan kinorhingan nga o tingkadan. Sa kiroh dat mandati poinggoyo patahak tagumu puji Tuhan. Nga man pa paling kurang i-basic guas gamut kadit dombokon pagulian dati la persembahan por 10-an. Tu ilo nulot kano papatilambus ka daw ti pelayanan. Tapot agid pelayanan tiada duit pun boleh ka nga mantok ka naman. Undi aki mada ako kadi wilis ki. Ay parlu no matigalo ki parlu. Sedangkan dat ay ino pa digulo di nga naritan dati asikulan ki. Harohi 500 na gadget sigu guru sikul dati. Ako di kayo otapot kamo lang hari ko boros otapot. Iyati na po maginada takoy. Ng isay di manugi. Miyak nagi karita pero ay no. Makan pero agaya belanja dati. Pasor dati pira gaji. Piagalon da gaji do kayo. Gaji sigu piro. Hundia. Nakanto kurang ke 2000 lebih lah timpunan ki. Gaji mo sitar piro no. Soro do kayo. Mimpun na po ay ino po hit musim ko minimpunam 600 lebih no sa bulan. Ino pa pasar sini dati hari karay ta kita ko 350 do gaji di gulo ka. Bayno mimpun na po ino hit i-basic itimpunan da gaji da pinatatap karajaan iri no. Sa kiran na po ay sa irim isay na kayo mungkin 800. Jadi haron ipolopokon na di kapiyati bo. Haron na kapi keperluan dat iti pelayanan nga ay iso napakadaw pinuhubod isuang dat
popotilo musti pelayanan nga ititusin kadaw. Ilo nagikakuaan dat nakuro tu haro komitmen dati pinaili kinarahingan persembahan persepuluhan pagulian dati. Puji Tuhan, iso kapurimanan dati dat muhup isuang pelayanan suai ke kapurimanan dati kinarahingan sanganu ilo kada dati guna ilat persepuluhan pangilumi sawalay panahak tanganak nga main da dati porikoto montokot pelayanan da kinarahingan. Oy, haruhay na di pukul 7 hoy. Naruh po dadi. Itinopot pekerjaan pelayanan nga kada da kondorong sebab dot kekurangan uang. Lebih timungon montok dot pelayanan iti. Jadi prinsip asas kangku itimpunon idang kinarahingan pagulian dati. Ilo na lo prinsip asas ilo. Moid ilo na pot pelayanan da kinarahingan nga katilambos. Okay? Miya gali di pohitiyon to kono lo oy anaru po di. Iho nga kaguguli ko hom gumu na di tagwangan iti gumu na iduan. Gumu tamo do na iduan ano kaulo ko tana itid pira-pira ta daw. Okay. Jadi pohitiyon to kana ti pelajaran na kasuabon na bay no. Puji Tuhan tu haray ko purimanan dati halipia dat siyaw tu ayo to kana potid yadit nagugulian ilat right ko ila pelajaran. Kamano manukul no baka piyo bo nga ilo nagyandi kamuyan kud ilo nagi ikapanudok tu it papailam papaingat dati payng kukuro dahit apatut tapay nalanan dati sa bagay pananod kinarahingan. Ano misisa takad isuang sambayan. Kinarahingan asundu isuang kerajaan surga kung sikaw dat kasuaban diti insan pakagud ay nakarikot tam nakapangimbulay hati panambarasan right ka panatalayanan maya da pelayanan inagiit pininsamak nu montok dot kahaharan am kausinan. Asaro yahay dot kapamaguno dit persepuluhan montok kakeperluan pribadi nga timpu dubay no nang tadaw dubay no napurimanan dahay manan dahay tanudo pagulian dahay iya asanganu tu irin na dahit apatu tu pendalanan dahil sebagai pananod. Manuay na hek kagarasan na ginawo napapendalan di tu tumbayan na head irogon nga ay osanong got papayli dahay suway ko ogumu no hit rukasip ogumu nagi kadawi pagumpuong it may papalay dahay dot papatumboyo di korohyan ni Tuhan. Kung sikaw tu hinakad miyampay dahay maya da pantamangan tatadaw dubay no isuanggot buru-buruon tindalanon lobi pondon montokot kalidasan dahay tisam-tiso. Tinasambayang dahay isuang ngaran ni Yesus. Amen. Okay, kung sikaw pahitian ta kanati kay si sanda ti kasuabon na bayan na hom kada lihuay ano po ontok kat panasakit tiga sarang kaya hitid. So okay yung kapiro bata kakagod kasuabon da suwab.